Díomh is mis Sláine Ní Chathalláín agus Tomás i Baile Fionn Trá atá timpeall ar 7,700 leistír den naingean. Agus in Naomh hamchan tuairt fé Cosán na Naomh a chiúil. Ach ní méonar dhéanama ach le cúnamh agus le cóirle Tomás Ó Lúing, fearr agus stairí Orthú a thochan bualadm híos ar an dráig. Ha mi dit so chláinnig get tusacha Cosán na Naomh ach sarni mómid bhile mar aga na bhórgat ní láine bhólk ní bhógat docha éidir báistí bheirt cosóig bha agus teasar bha agus rodí mar sin budí alisci beidir agus bí a thuirtleat agus tá an Cosán hain timppáid éhílí agad socha 80 km. Agus bhfuil sé dachar más? Ní ná tá sé levéalta go má agus beidir cúpla ardánú Ísleán sin eile. Agus bhfuil an stair buintach leis an áte timppla níos? Ó, cinnte go bhfuil. Stocha réan nó luachtííocht tosníocht leis Cosán an Cosán na Naomh agus sena hagach na daoine na hiileúlaigh isteach ar bháid agus teomídí isteach ar dráig seo. Agus san asun go dtí áitan na Críostúil ar nós Ghallarais, Cill Maolcheadair agus asan go Cnoc Bbhréanainn. Ach riimi sin a ríist, hí an Cosán sa ann, agus sena thóg na cístathe ar láimhe an dingen tú, agus sena bhí an Cosán sa a dhéanamh go daoine riimi sin i roian na bágánach. Agus hagadís istechan sa, agus tíbal dean táTraigh nó tusachan nóid i gine dís an trusa féle go dtí socha an bhaidís hí sé tuairt ó mós don 10 págánach lú. Aimsir lúnasa tusach lúnasa. Agus sé bhríhí chu leis sin an dingen tú ná go míoch bí ann an uair sin. Tarchaid ar úr agus an fórateacht agus na heir a gascart agus bhí tarchaid bhíacha agus é lántásta agus bhuiine sé meach banach Cnoc Bbhréanainn agus bhíh féle móracha bheith póstaí chaún, clánastí a dhéanamh bhí sé réiteach beidir bhfaintí a bhí an fanna bliana agus cad féle agus ó mós a thuirta go don níos a chuid an bí seo ar fáildóibh. So gur mí tús leis mar sin agus chuné chiadáte? Cynni mi tús leis an dúis ach raibh míid siar chomá tá staid eile ní bhéidir na náte rágant chláine gan pí staid eile socha ó an tíú ís sa sean leitioch gaolainn. Bhí trídach cámór mitasach an so. Idir na fianna, Fionn Trá agus na fianna agus rí an daoin a tháinig chun únra i dhéanamh éireann dar bhainnim dara daoin agus bhí rí na Fraince na hánta dar bhainnim bochán agus rite eile na hórpa agus tháindar istechan sa ach bhí sé cloistigh Fionn Trá go raibh le héadí techt agus bhí ferfeide gur a g leistíar an sagúin dar bhainnim count cléir ach ná héite chola a bhar bocht. Bhí sé náide chruachmharan agus na de húise sé hín cuansa lán suas go barada a bháid agus deirtar go bhfuil enim ar áite sa mó pointe na báitce agus sin sena enim gaolainn ar bhfad báitc agus go bhíoh siúil ó heamh taobh chuin gan do choisilucha. Cuoinigh sin. We are now at Ghallarais, Sláine, probably the most well-known monument on the peninsula. And this is the most perfect example of this type of oratory in Ireland. There's another few of them around the area, but the roofs have caved in. But this is a perfect example of them. There's one or two of them off the coast of Ireland in Skellig Vihil as well, to the southwest of us here. But the structure is built using no mortar whatsoever in what is known as dry stoning corbelling, layering the stones in a parabolic shape up to the ridge. These were master craftsmen, because while there was a huge amount of circular or beehive huts in this area, it would have been easier to build a circular corbel beehive than the rectangular structure here. And it's a tribute to the people who built it because it has been here since, I suppose, from any time between the 8th and 12th century. And do we have any idea who built it? I suppose it would have been these monks who would have travelled here, possibly from the Ventry side of Cosán na Naomh, the Pilgrim's Pass.
and then up along to Cill Maolcheadair, where we will be going shortly and right up to the summit of Mount Brandon. Now, possibly people would have stayed here overnight, and that is the meaning of Ghallarais, the house of the stranger. Possibly it could have been the first we will head off now this morning up to Cill Maolcheadair. Sláine, sulla déimi isteach sa Sáipéal, tá cúpla íorsma an sá go fiú chuirsíosa í dhéanamh. Mar hangpla tá clocha óim anna spéisiúil an sá, agus deirtar go paidir son anama bhailid inmhid atá scíteir, agus sé an scíomh óm an bansa an sampla is túisce do gaolainn atá gainn. Tógadh na clochas a siar sna íse na lutha na críostíochta, agus deirtar go bhfuil ein séú chuid do chlocha óin na tíide sa dúthaigh se. Nis Sláine, na daoine canna go bhfuil Paul sa bhara, ach déad an béalad is linn. Má chuinn duine a bhéad pósta isteach ó hebh bháin, agus den eile ón de bhaile, tá ceangal pósta atara. Nadidir thugus féin ara seo, Sláine, ach nuair tháinig muid a trasna an falla, tá cloch fíor spéisiúil eile an sa, agus sí seo an Cnoc Bbhréanainn atá deara go hailínta, agus deir siad go dóisiad an tam leis an glochsa, ach nílas a gin puin mai jaulad. Leanna míad a raig mar sin a chláin. Tá mí takeíonn go Cill Maolcheadair a chláine, tá mí teasathe gorpan Sáipéal, agus tógadh is an písa sa dúis san daoine díag, agus it son chuideach an cóirlan an sunna letar roid an písa hálann sa leis. Agus má thugtú féin ara, os ciún an duris an sa híos, tá túmpáin, agus tá ceann any bhí ann. Is bainin sé seo dúin a chláine, go raibh na manig, dul de réir na hádaigh bhí cohénig, nó an ceann áras a bhí i gaiisiil mún, agus gnínecha sa stíl Romanesque. A chomá leis sin chmeadar le tradiisiún tógáil na háite se chomá leis an písa orláid thuas bar an na binsa agus an cross ón de bhaile. Laistíar dúin sa chomá, laistíar dutin sa tá cloch na habítar. Agus os ar giúna nádin sa a chláine, tá obaid úntach altaireach dteannta, stíl Romanesque, agus é deartha isteach sa chloch, agus tá sé go híomhann fad. An gíosún sanna. Agus laistíar dúine san tá na calún caochsa. Tá siad san I dampal nó Sáipéal chormach I gaiisiil mún chomá. Dalómíad an ina siúil chláin sa, agus suas go dtí jo crón na snáthada, agus má hen tú tí crón na snáthadin sa thuas, buine tú machchan tíoraíocht. Nis chláine ha mí take go dtí ceann scríbin sa. Se go híhann Tommy na bhí. Chaim mí annach idir fad chomá agus. I dás ar fad, an náid se go híhann ar fad. Agus tá Cnoc Bbhréanainn sa thuas bhaine is bar Cnoc Bbhréanainn, tá tí le tíhí de trígad íirde an dar cnocas íirdinéirin. Agus de réad an bhéalad is heach Bbhréanainn nó Brandán, go dtí bar Cnoc Bbhréanainn, agus bhí sé fiechanta machar a bhar mór. Mar be Brandán an link seoide, agus bhí dúlaige áitina nó I ghiscint. Agus deirtar go bhar sé chuide ó angel ráilis dul har lear go dtí dúthaigh nó áiteach sé leáin is socha go bíad in Ísland an chiad cheann beidir bhuiineach sé amach, agus go clubáin mhuara de léróidí tinine, agus socha bin an bolcána bhí séide go bliana ó hinne san. I raig rís go dtí an Greenland, socha flic sé san cusleáin mhuara grí crystal fé mar deir sé. Agus tá na cúnta sí seo ar fad sa leabhar a tháinig daoine trasnar sa bheanais, dar bhainnim an navigatio. Agus bhí sé seo scíte I Leiden. Leabhar taistil a bheith seo. Agus scíigh sé mai jóhar na mílta móra, chnic sé de marige, agus go bhecha sé tír
stocha bíle an úr nó merce bhain sé machchar duine. Agus trí 7 bliana tháinig sé ar neis an cheantarsa. Dá an scéal is ó chuasbeag hail ón tá bhuaigdúin a d sé go léitar cuas a bhdaigéir, agus go d sé machchas. Agus duine achrathú in an scéalsa ar fad a chláine sa 7 Nuair chuig fearr hasna dar bhainnim Tim Severin, agus chuir sé sin brí agus cruiceann in an scéal go léad. Cho meile sin ní bhn geantar san nechar bhena bradáin a dinge túláine, ach ó cheantar leis mód a chráilí a tíle 10,000 ó bhaile dar bhainnim ardachta. Agus is héir sé stocha tá an Cosán na Naomh so a sé tomnathe an bradáin. Agus sé certas cóide go bhfuil chun níon rá, mar na hosníd sé geantrá, í net bhíon bhfuil hir a geantrá, a go dí stechar na báid, agus be bradáin an líng seoide Naomh na mara. Agus snéan fá go bhfuil an Cosán tomnathe bh. Well tá gur míle maigatas. É sin na fad a bhíúdam agus bhí sé anna spéisiúla agus tásúlagam go chuig fuileach cuairteoirí go dtíon daobh sa tíirnis. Go díal. Maha I hiile óla swibh sem meallar an siúlóid sa is féileh tangabhálaí anamh le córcham an forbratha charcachaoine in Léirítear. Slán go fáil bhaim sa Sláine Ní Chathalláín agus beidir go gcíhann a rís sibh leúnmh dé ar Cosán na Naomh.